Таптыр иелерин, эбелерин, косебелерин. Жакуской корот олоктоого Варвара Михайловна Иванованы. Тогуун сахын толбут ытык белии күнүнен истиңлик эгерделилер, ытыктыр кигилерге манны кетеллер. Варвара Михайловна Чурапчытагы педучилищени битерен, Кебеи, Өймөкөн районнарыгар, Бүлүү коротка начальный класс учууталынан, келин Бүлүү педучилищетин интернатыгар итэччинен ситихилахты күлелебите. Олугун аргыхынан Иванов Михаил Спиридоновичтин, Багдарын Сүлбелин, үс олугун өтөрөтөн жаллаа кологолор буттара. Иебит, эбебит, сатаабата соогун кариете. Массына ыытарттан, кийне камерага түхериттен сагалан, истеннен ашчыт берде. Үтүү холку майгытынан, олоққы сыгынынан барыбытыгар улахан колобур болар. Күндік ебитигер бияқа кахамнен, сүбен аман ихен мақталбытын, тапталбытын этебиттелер. Варвара Михайловнага олаттара Нюргун, Айдар, Эллей, Джекергеттере. Кирген бас көз кен туттар кехетен күндү ытыктыр агаларын эхелерин Бүлүү коротолоктоого үле бетерээне Дмитрий Спиридонович Яковлевы агуун сан толбут белие күнүнен эгерделиилер уруй айхалтыларынан ыллар. Энтеребит дойдугар Бүлүүге үйөн тухаролорун оруюңа промышленный саласайдыргар күйүскүн оккун урбутун мас ууга берде буолаңын жон серге ытыктабылын ылбытын. Иебет Мария Самсоновналын жие туттан эки ону төрөтөн отут сыл эдемнеакты колор буккут. Ытыктыр агабыт билигин эхэ, кос эхэ буланган оголорун тапталдаргар гуттанан нирбаач олорогун. Барыбытыгар күйс көмө өйбил буларын эхен мактанабыт, кыржыйга кайтар бакка, чеген биге туруктах, өссө да уһуннук олорогот багарабыт. Дем керене керехедилер бүлүттен жукускайттан оголоро кийите күтүете сиемнере косиене.
Алас бар дием мен Ағабын саната Арыма титмағы Куғамын ос күйдім Чанчығым күл күрдік Күкәр бітті болар Мин кыра Кенене соқтығын Мен ағам оттығын Тоғын суығыға Күлбігін сүрәғим Иттәрі тардыға Қараға да күнге Сандарар соға Мұнар Бақтыры мұнарар Күннер бір сана бар Мен ағам тылара Иілләр құрудықтар Сүйбәді амада Құтылар құлға бар Амарақ санада Дұғабын осында Ағам Сиппетек санатын Туал батақ олығын Сидере сатамын Мен кейі болғудым Барда кенеттен Білерім сатырым Сақалы семейді Олығын салғырым Өлікпін сұрдата Мен ағам оттығын Тоғын соңға Күнбігін жүрәғір Беттәрі тардыға Қараға да күнге Сандарар соңға Сырдата.
күндөтүк саныр эжейдерин амарак ийене эягас эвене эңэ хаңлы сулугун караны хилеген олоктоого Агния Петровна Аммозованы сеттоун саахын толбут жара күнүнен этийти кистиңник эгарделен бага сана бастыңын үтөкен кехилергер аныыллар ыры ылласпатын жаң жаак жалтыгаамтын үтүө ыраң туолан санаабытың сетенистинген айкаллыыбыт уонна оголоруң сиэннериң тапталларыгар бигенен өссө да угуннук жоллоохтук сүйүөгүң билбигер сылжан үгүс чоңмун үөрде көтүтө сырыттен үтүөнү түстүүлер эгардены кытта бежиметтен балтылара Усуран оңоктарга элбех үрдүк таһыннаак мистапкалар кыттыылаактара, комогой тыллаак когоонньут, таба көрөр талааннаак фотограф, сирсимега сибеккилери санаабыт сиргер сатаан үннерер, сатабыллаак сибеккиир, бар суох күндүк эхилерин, эбен бытан тоюлууну түгэхир нехилигер олорор, тапталлаак кергенин, күн күбей иелерин, эягас эбелерин, Елена Егоровна Васильеваны өрөгөйдөх үбүлүүнен сүйөктөр бэлери сүгүрен туран идитик истиңник эгаделилер таптыр жоно. Эн бии хабарыбытыгар олокка эдердер чимнек сыгынгынан кырдыгы курутун өрө тутаргынан айылганы кытта алтыргынан томорон тынныларга сырлас куястарга сырыттан аянтан сындалы баккынан туокка барытыгар жогурдаккынан үтүө колубур буулаган. Күндү кехибит, ғылжы баққа сүппәкке өссі де өркемлерге, әтәңі сыджаргар, өссі де ая тута сырыр, әйігін күйіскә де күйіскә таптыйбыт, сыллыбыт дейлер, іс сүрәқтен кергене, тат-таттан кіргіттара, күтіеттере, тапталлақ сиендере, Америкеттен уала Иван. Керечем бұл сибекки, кереті мені екен, Эйгас мичерин бәлэхтие. Сандарар бұл сағарға, тигарын меха санықтан, Элеккей кола дорыя. Yeah.
Саныр кергенен агаларын, эхелерин, үйе жаңы улуғын мачақ селенетін олықтауға, ты қайыстыватын тойгуна, әбен бұтантай бачотта гражданина Афанасий Иннокентьевич Слепцову 6-15 сағын толбутынан әғарделейлер кергене оғылыра, кейіттіре, күтуете онына сиенлері. Бағары бұтайықа кен тұтта аттыр, таптыр, үтіктыр кейбетігер, чеген жөбдіктір оғияны. Тетемінен ұрықты баққа, оғыларың, сенмерің үйірілдерігер ұғырнық жаулақты қалар орғар. Бүйгі тұспытығар қағамының, ұлықтақ сүйбен аман ең мақталдытын терді біттен Афанасий Иннокентьевичқа бары керене анылар. Таттылығын қарбалақ негелеген олықтауға үйлі бәтеріне, автомобиліне көлі бочуытта құлайды, төлін чоқ қостуыра разрез, Шахтерскай Албанат үйіз кепеннәқ біле кавалері, бәтеріне күндітік саныр кергенен ағаларын әхелерін, Никифор Лукиш Агатуевы 6-15 сан толбыт үйрілі бүліуінен ететік істенлік әғаддалийлер, бараммат мақтал, остубат, таптал, ейлі ақтылырын терділлер. Барға мақталтылларын терден туран бағарабыт чеген чебдік тұругу, күн жылық сүнін білінмәкке, ғылдер күрден дені ақсы баққа, әдірді әрчімненен, чугаш жұның сылас тапталынан қынаттанан, мәлде үйірі көті сұры дейлер, әғардені күтті кергені, оғылыры күтуеті сенлері. Үйрата сұл жан Ахтаб, итираса кирдауга нюргун, күнгияки күәгәйя Yeah.